Dapelet dayelet sula lambém gíyok. Dapelet dayelet sula lambém gíyok. Édémípé Instagram reels do sémpé botta botta singkin kídídém dekhai sugel yana agerém geryok. Hello guys, nolu kala dung 05 Assam Roast Star channel sém. Odokké guys, sidokké video sé danger dhamaka, sidokké video sé nolu skip mapé last bopé kato, kapé moja dakbon. Odokké guys, sidokké video sé only for entertainment. Sékosin serious pé layok dei, sékai ma yumsi yumra ba dukkelep sugel kapto kamna sé video sém bonai ma. Only for entertainment purpose. Odokké guys, besi gor manusia bong. Direct video sém kalík bomna boi. अब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Upor tok dadak plane, upor tok dadak plane. Kintu sé koné sém kei bosin lagi table fan. Hey. Karon guys sémpan na, mane ab yammol lata nolu kai dak bapada. Ai gísapé yammol lota mane kei bokké awa pado pamna. Édé awa édé mane, talangké okkoi to connection lalang kula, mane mojar fresh la dudo pamna. Aro rupa guys, sé konéng kídísém ekta community ko gothon bipanama. Séko séko kini lendop gadakin édém bulum ekta community gothon bipanama. Karon sé to ngolu Mising somaj so sé bulu dumula ajji ajjina bura bura mangké dongkoye. Karon bulu ai kídí kaboru suma bona bulu bala kai ka sisan bura bura mangké sin mane borban mopamna idung. Nolu saprigiri sémpé gatiapé sodang songgol duto. Balam bulum kair sumoy obo. Kindak bone, modang mula idom mola. Moma mula sémpé gatiapé, asarpé yabgo mol dutai ne. Okolai kela, train no, tali tigol dunga banta. Laura, tet, posiri. वाह guys, वाह, क्या माल बे guys. Sém guys, sé koné sém roast karna. Émtonam puningge oto ludak. 05 Assam bhai no ngok kini dém nam kal kangkanin. नहीं। Are? Opa ko mane debe. Sékai ké kining namkanggel video bonai bonai kamada. Karon video loi bonai da. Video loi bonai nok kini dém namgel bonai mada. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? Aro rupa guys, sé koné sém bikhoy sil ngo ajjoko alochona e. Karon sé koné sém ngo dubar ko roast ka. পাছত কি হ'ল? Phone আহি গ'ল। Hello, 05 Assam bhai bui émda. Émtonam, no kini namkal kangkítang émda. Asurit. Are no kini dé ko namkang getol, namkang kanggetol video ko bonai pé lage, এইটো কথা নহয় নহয়। আৰে video তো যি টি কৈ দিয়ে। এই বুলিয়ে no kini dé mo real life do namgetol namsuda kamna social media no video bonai ma. ভিডিঅ'ৰ কাৰণে যি টি বনাব পাৰে। এনে পকতীয়া গাতিয়ান kídím call nila kela disturb yo. Dei, guys, kisuman mane kané dé kaige topa ngo call recording ém mali bikanga, kintu ngo call record dé mane tadgu tadaman mane delete bitoku. Émtokunam guys, kisuman kané kídí dé ngo lubidung kunna, bé kini dé ngo namkal kangkadém da. Kini ka are real life kolo kini dém namgel video bonai pana amna dolu, mane okola etang. Ba nom ngo ríksudak, nok kini dém ngo namkídak aro rupa. তেনেকুৱা type নহয়। Video যি টি বনাই দিয়ে। Édémpé mane, alle ko édémpé gatiyan agom lugolang dimag sém dayok. Dei, odokké reels bonai dang mane aidop bonai to. Édé bonar nokké dé. Dukan nokké goja, dukan nokké goja. Sé konéng kídí sok mane talangké kídím kanggel 05 Assam bhai bu yumrang ara dola dak moja. Dapelet dayelet sula lambém gíyok, dapelet dayelet sula lambém gíyok. Édémípé Instagram reels do sémpé botta botta singkin kídídém dekhai sugel yana agerém geryok. Puka aing ijjot kaman sé koné sé bíké reels bonai dak kudane. Mane tetu kíksutang na dekhai sudun na. Amge tungkungo bidang mine. Ngolu ko tetung kamampé. Édé, édémpé kadak. Dei. Aro rupa guys, sémmé bulum luye mulo mane nolu ngolum aimam na madak na karon lukan rudak. Kapana memulo real lok bonai ma, mut pé mane adik botta dan dan dekhai sudan dakbo. Mane bíkké adik kídíko botta da amdopé. Mane customer gadopé. नहीं। No, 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 no. Sim zero sampin mane pirimal lo customer gíato mabo. Karon bemar kídídok, édé bemar kídídém doctor sin kapílama émdai. Credit cards and the scammers. Hitting the New generation kídíbom nolu oko ikkako bipé émna médun. Tar mane médang né ngolu kémpé gatiapé tetu kíksugela donok sompa pínyidém dekhuai bidopé émna. Karon bulum lage views. Buluk adína mír kídídém sin views légang édílai kopak sibo. Karon kopagé subom duboda. Kadu bopoda mutpé dekhuai subidung mane tetu kíksutak émna, tetudém kaingma mutpé. Édém bínyémpak kaikda. Odokké guys, video sém nolu katíla dung koyu kobo. Émgé tola bal gonta man sijer sijer ma blatak je. Sékom labitun. Nolum labitak. Balan dupak té. Bale lina boton bam yakaro dupak té. Émé kumlo guys, appíngé sa, balan dujer té we appíngé lakongko. Émé kumlo guys, appíng support tok, mane ngo kaipé support té kom nadung. Sémpé kapo kapo internet video bitil gé, nolu ma malo ngo video bonai la ko la sing kama, nolu ngokképé jano hoi.